היום יום כ"ג אלול, ר' משה בנו של רבינו הזקן, ר' משה דעם אלטן רבינ'ס זון, בלומדו, ווען ער האט געלערנט והוא אז כבן ח' י"א שנה, ער איז געוועזן צווישן אכט מיט 11 יאר אלט, הסוגיא בשבחן של חכמים בגיטין ס"ז א', ער האט געלערנט די סוגיא אין מסכת גיטין וואס רעדט וועגן שבחן של חכמים. נסתפק במאמר רשב"י שם שנו מדותי'. ער האט זיך מסתפק געווען ביי אים איז געוועזן א ספק וואס איז דער פשט אין דעם וואס רשב"י זאגט דארטן שנו מדותי לערנט זיך פון מיינע מידות. שיש בזה שני פירושים, עס איז דא אין דערויף צוויי טייטשן. למדו תורתי, לערנט מיין תורה, וואס דאס איז ווי רש"י טייטשט, או מדותי כפשוטו, אדער דאס מיינט מדותי ווי איך פיר זיך אויף מיינע זיטן, מיינע הנהגות. בתוך כך נכנס רבינו הזקן ואמר בניגון כדרכו בקודש, אינצווישן זיין איבערקלערן וואס איז דער טייטש אין דער גמרא, איז אריינגעגאנגען דער אלטער רבי און געזאגט מיט א ניגון ווי ס'איז געווען זיין שטייגער, תורה שניתנה לנו כולה מידות טובות, די תורה וואס איז אונז געגעבן געווארן איז אלץ מידות טובות, אפילו העונשין שבה הם באמת חסד וטוב, אפילו די שטראף וואס איז דא אין תורה איז אויכעט גענאד און גוטס. ושני הפירושים אחד הם, און די צוויי טייטשן, לערנט מיין תורה, אדער לערנט מיינע מידות, מיינע אויפפירונג, דאס איז איין טייטש. והא בהא תליא, און איינע איז אפהענגיג אויף די צווייטע. אי אפשר להיות מידות טובות בלי תורה, עס קען ניט זיין אז מען זאל האבן מידות טובות אויב דאס איז אן תורה, ואי אפשר לתורה בלי מידות טובות, און מען קען ניט האבן תורה אויב מען האט ניט קיין מידות טובות. ככל הנ"ל קרא גם לצמח צדק בהיותו בגיל ח' י"א שנה, אט דער זעלבער סארט ענין לערנענדיג די גמרא האט פאסירט צום צמח צדק ווען ער איז געוועזן צווישן אכט און 11 יאר אלט. איז די גמרא רעדט, איסי בן יהודה רעכנט אויס די שבחים פון א גאנצע רייע פון תנאים, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי טרפון, רבי ישמעאל, רבי עקיבא, און נאך, און צום סוף פירט ער אויס וועגן רבי שמעון. דערנאכדעם זאגט די גמרא אז רבי שמעון האט געזאגט צו זיינע תלמידים, בניי מיינע קינדער לערנט זיך שנו מדותי, לערנט זיך פון מיינע מידות, שמדותי תרומות מתרומות מדותיו של רבי עקיבא, מיינע מידות זענען די סאמע אויסגעקליבנסטע פון די מידות פון רבי עקיבא. איז רש"י טייטשט, וואס איז שנו מדותי? למדו תורתי, לערנט מיין תורה. וואס די תורה איז דער ענין, איך האב די סאמע אויסגעקליבנסטע תורה וואס איך האב פון רבי עקיבא. וואס האט מדותי צו טון מיט לימוד התורה? איז דאך בפשטות, מיר געפינען ס'איז דא י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, איז דער ענין פון מידות דער אופן ווי אזוי מ'לערנט. איז דאס איז דא פון רשב"י, רבי שמעון איז דאך רשב"י, און פון רשב"י איז דא מכילתא דרשב"י, וואס דאס איז וואס ער האט מקבל געוועזן פון רבי עקיבא, און דאס זענען מכילתא איז דער טייטש על דרך י"ג מכילתא דרחמים, דאס איז מידות, דאס איז אופנים ווי אזוי מען לערנט, איז במילא זאגט ער, לערנט מיין תורה, ווייל מיין תורה איז די אויסגעקליבנסטער אופן פון לימוד התורה, דאס הייסט מדותי. דערנאכדעם איז אבער דא דער פשוט'ער פשט, מדותי לערנט זיך פון מיר ווי אויפצופירן. מיין אויפפירונג איז פון די בעסטע און די שענסטע ווי אזוי מען דארף זיך אויפפירן ווי רבי עקיבא האט אונז געלערנט. איז דער רבי צייכנט צו אלס א מקור פאר דעם היום יום, ל"ג בעומר ת"ש. איז אין די שיחות וואס מיר האבן פון ל"ג בעומר ת"ש, האבן מיר ניט גענוי אט דעם לשון אזוי ווי ס'שטייט דא אין היום יום, אבער דער סיפור איז דארטן דא מיט געוויסע שינויים. איז דער רבי זאגט דארטן אזוי. דער פעטער ר' משה בנו של אדמו"ר הזקן איז געווען עלטער פארן צמח צדק. אין זייער יוגנט, זייענדיג אלט צווישן אכט, ניין אדער צען, 11 יאר, האבן זיי געלערנט די סוגיא מסכת גיטין, איסי בן יהודה היה מונה שבחם, וואס דארטן איסי בן יהודה רעכנט די שבחים פון די תנאים, און דארטן זאגט די גמרא ווייטער אז רבי שמעון האט געזאגט צו זיינע תלמידים שנו מדותי, לערנט מיינע מידות, ווייל אין מיינע מידות איז די סאמע אויסגעקליבענע פון רבי עקיבא. וואס ווער איז רבי שמעון? רבי שמעון איז רבי שמעון בר יוחאי. איז וואס איז דער טייטש מידות? און רש"י זאגט אז דאס מיינט די מידות פון לערנען. און אן אנדער טייטש איז פשוט מידות ווי אזוי מ'זאל זיך אויפפירן. לערנענדיג די סוגיא איז ביי זיי געווארן א ספק וועלכע פירוש איז דער עיקר. איז דא קומט אויס אז ר' משה און דער צמח צדק האבן געלערנט צוזאמען, אזוי זעט אויס פון דער רשימה, ניט ווי ס'שטייט אין היום יום אז דאס איז צוויי באזונדערע מעשות, נאר זיי האבן געלערנט צוזאמען. אבער זיי האבן ניט געהאט ביי זיך דעם תוקף צו פרעגן וועגן דעם ביים אלטן רעבן. זיצנדיק אזוי און קלערנדיק וועגן דעם, איז פלוצלונג אריינגעקומען דער אלטער רבי און האט אנגעהויבן מיט א ניגון. און דא מאכט דער רבי א מאמר המוסגר, דעם אלטן רבינ'ס הנהגה איז געווען יעדער תנועה מסודר מיט א סדר מדוקדק אלעמאל גלייך. יעדער הנהגה פון רעבן איז געווען מיוסד על פי סדר הנהגה של מעלה וואס איז שייך צו דעם ענין, הן א דבר תורה, הן א דבר מצוה, און הן א מידה טובה. און אלץ פלעגט דער רבי זאגן מיט א ניגון. איז קערט זיך אום דער רבי צוריק אז דער אלטער רבי האט א זאג געטאן מיט א ניגון, אז דער אלטער רבי איז אריין אין דעם חדר וואו בן רבינו און נכד רבינו האבן געלערנט, דארטן וואו ר' משה און דער צמח צדק זענען געזעצן און געלערנט, וואס דאס ווייטער איז מחזק אז זיי האבן געלערנט צוזאמען, האט דער רבי געזאגט, תורה וואס איז אונז געגעבן געווארן מן השמים איז אלץ מידות טובות, אפילו די עונשים זענען באמת חסד וטוב, און ביידע שיטות חד הם, והא בהא תליא. צי דאס רעדט זיך וועגן מידות, צי דאס רעדט זיך וועגן לערנען, זענען זיי ביידע אפהענגיק איינע אויפן צווייטן. עס קען ניט זיין מידות טובות אן תורה, און עס קען ניט זיין תורה אן מידות טובות. און דאס איז דער טייטש וואס דער אלטער רבי האט געזאגט צו ר' משה'ן און צום צמח צדק, איז צי ווי ס'שטייט אין היום יום וואס דארטן קומט אויס אז ס'איז געווען צוויי באזונדערע מעשות, און אפשר ווער ווייס אפשר מיינט עס אויכעט אז ס'איז געוועזן צוזאמען נאר ער טיילט אפ איינעם מיטן צווייטן, פון דער שיחה איז לכאורה משמע אז ס'איז געוועזן ביידע אינאיינעם, אבער ווי ניט ווי אט דאס איז דער מקור אויף דעם סיפור.